keeb kwm hais txog ntawm txoj kev ua neej nyob yom. Zaj keeb kwm no nws tsis yog zaj keeb kwm Hmoob, nws yog keeb kwm txawv teb chaws, tab sis mas kuv pom tau hais tias nws muaj txoj kev xav effect nyob rau hauv zoo heev yom. Es kuv thiaj li muab coj los piav npeej pas rau peb cov phooj ywg los yog hais tias niam txiv kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, koj nkag los mloog txog los ua tsaug ntau ntau hais tias koj ho los mloog txog kuv cov lus no yom. Kuv tsis muaj ciaj tab nas yuav los qhia leej twg, tab sis mas kuv xav los npeej pas xwb yom, kuv xav los npeej pas kom peb sawv daws tau mloog hais tias yav tas los peb mloog dab neeg Hmoob xwb, tab sis mas peb sim mus mloog dab neeg txawv teb chaws seb nws ho muaj npaum hnia nyob rau hauv ntau thiab tsawg li cas yom. Yog tias yav tas los mloog dab neeg Hmoob ces zoo li, yeej zoo li peb lub neej Hmoob. Yog li ntawd peb sim mus kawm lwm haiv neeg lawv zaj dab neeg seb nws ho muaj kev kawm dab tsi qhia nyob rau hauv yom. Zaj dab neeg no muaj lub npe hu hais tias ib tug huab tais muaj plaub tug poj niam yom. Muaj ib tug huab tais nyob rau hauv ib lub xeev los yog hais tias ib lub teb chaws yom, nws muaj plaub tug poj niam. Plaub tug poj niam ntawd nws kuj muaj kev, hu tias nws kuj muab kev hlub rau lawv sib txawv yom, qee tus kuj hlub heev, qee tus kuj hlub tsawg yom. Yog li ntawd muaj ib hnub huab tais kuj yuav tau tag txoj sia, nws thiaj li tau hu nws plaub tug poj niam ntawd coj los nug yom. Thiaj li nug tus poj niam tus thib plaub hais tias, koj yog tus poj niam plaub ntawm kuv, kuv hlub koj, kuv muab txhua yam rau koj, tsis hais cev khaub ncaws twg zoo, tej nyiaj tej kub twg kim yom, kuv yeej yuav rau koj ib leeg xwb, peb tug niam ntawd yeej tsis tshua laib, kuv yuav rau koj ntau xwb. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tag txoj sia lawm, kuv xav nug koj hais tias koj puas kam nrog kuv wb mus ua lub neej nyob rau nruab dab ua ke yom. Yog li ntawd tus poj niam thib plaub ntawd thiaj li tau teb nws hais tias, thov txim ntau ntau koj txiv, kuv nrog koj mus tsis tau vim hais tias thaum koj tsis nyob lawm, kuv yuav tau saib xyuas wb cov pej xeem yom. Yog li ntawd thov koj txhob xav li cas, kuv nrog koj mus tsis tau. Ces huab tais thiaj li nug tus poj niam thib peb yom, nug tus poj niam thib peb hais tias, koj niam, koj yog tus niam peb ntawm kuv, kuv hawm thiab hlub koj heev. Kuv mus qhov twg, kuv mus lub nroog twg, kuv mus teb chaws twg, kuv coj koj nrog kuv mus, kuv coj koj mus qhia rau teb chaws paub hais tias koj yog kuv poj niam. Kuv hlub koj tshaj li. Yog li ntawd tam sim no kuv yuav tag txoj sia lawm, kuv xav nug koj hais tias koj puas kam nrog kuv wb mus ua neej nyob rau nruab dab yom? Yog li ntawd tus poj niam thiaj teb hais tias, thov txim ntau ntau koj txiv, kuv nrog koj mus tsis tau, vim hais tias thaum koj tuag lawm kuv yuav tau mus yuav txiv tshiab, mus nrhiav lub neej tshiab vim kuv tseem hluas yom. Yog li ntawd huab tais thiaj nug tus poj niam thib ob hais tias, koj niam, koj yog kuv tus niam ob, txhua zaus kuv muaj mob muaj nkeeg kuv mus qhov twg los koj yog tus saib xyuas kuv zoo tshaj, koj hlub kuv tshaj li. Tam sim no kuv txoj sia yuav tag, kuv xav nug koj hais tias koj puas kam nrog kuv wb mus ua neej nyob nruab dab? Tus niam ob thiaj li hais tias, thiaj li teb huab tais tias, koj txiv, kuv hlub koj kawg nkaus li tab sis mas kuv nrog koj mus tsis tau, vim hais tias thaum koj tuag lawm kuv yuav tau los saib xyuas koj lub ntees, kuv yuav tau ua koj lub ntees kom zoo rau kom tsim nyog koj lub koob lub npe. Yog li ntawd koj txhob txhawj, txawm hais tias koj yuav mus lawm los kuv mam saib xyuas yav tom qab, es thov txim ntau ntau kuv nrog koj mus tsis tau. Thiaj li huab tais thiaj li tag kev cia siab hais tias ua li cas cov yus twb ib txwm hlub, ib txwm hwm ib txwm hawm yom, thiab lawv twb ib txwm hlub yus ua cas tsis nrog yus mus. Nws thiaj li tu siab twj ywm rau hauv siab. Tam sim ntawd thiaj li hnov ib lub suab hais los ntxhi ntawm nws pob ntseg hais tias, kuv mam li nrog koj mus ua neej nyob rau nruab dab. Huab tais ceeb kiag hais tias ua li cas lub suab no ho yog kuv tus niam ib lub suab, es kuv tus niam ib no kuv ib txwm tsis hlub, ib txwm tsis xaij cai dab tsi li, yam zoo kuv tsis tau yuav rau mus txawv teb chaws mus nroog ub nroog no mus ntsib tus loj tus yau, kuv yeej tsis coj nws mus ib zaug li. Ua cas hnub no nws ho yog tus kam nrog kuv mus ua neej nyob nruab dab? Ces tam sim ntawd peb tug niam ntawd thiaj li tau tawm mus yom. Tus niam ib thiaj li hais rau huab tais tias, kuv yog koj thawj tug niam, kuv thiaj li hlub koj. Txawm yuav muaj mob muaj nkeeg los kuv yeej txhawj koj, tab sis mas kuv tsis tau kev tso cai. Koj yeej tsis ntsia los ntawm kuv, koj yeej tsis ntsia kuv muaj nqis, koj yeej tsis pom kuv li. Koj thiaj tsis paub tias kuv txhawj koj xwb. Kuv yeej txhawj koj heev li. Zaum no kuv npaj tau lawm, kuv yuav nrog koj mus ua neej nyob rau nruab dab. Koj txhob txhawj, koj txhob ntshai, kuv nyob ntawm koj ib sab tas li. Zaj keeb kwm no nws los xaus li no yom. Kuv yuav hais txog hais tias ua cas kuv thiaj muab zaj keeb kwm no coj los piav. Zaj keeb kwm no nws qhia tau hais tias peb ua tib neeg nyob txhua leej txhua tus yom, peb yeej muaj plaub tug poj niam no nyob hauv peb lub cev, nyob hauv peb tus kheej. Xws li piv txwv los mus, tus poj niam thib plaub yog cev khaub ncaws zoo zoo nkauj uas peb ib txwm mus yuav los hnav, yog tej saw nyiaj saw kub, tej nplhaib nyiaj nplhaib kub uas peb ib txwm mus yuav los coj. Tus poj niam thib peb piv txwv hais tias yog, muab piv txwv los nws yog ib co khoom siv uas hu tias vaj thu noj kas yom, cov khoom siv tsis hais yam, tsis hais tsheb loj tsheb me, vaj tsev, tsis hais dab tsi, khoom siv hu tias peb yuav los rau peb ua peb deg tug, tab sis thaum peb tag lub neej txoj sia, thaum ntawd nws yuav tsis yog peb li lawm yom, nws yuav poob mus yog lwm tus li. Piv txwv hais tias tus poj niam thib ob, tus poj niam thib ob yog peb cov kwv tij neej tsa, tej phooj tej ywg, tej niam txiv txij nkawm txheeb ze uas lawv phob yuav saib xyuas peb thaum peb muaj mob muaj nkeeg los yog tias peb tag lub neej txoj sia, thaum ntawd lawv yuav yog tus los hu tias los nres peb lub ntees yom. Los rau tus niam thib ib, lawv hu hais tias cit vim nyas, los yog tias peb tus ntsuj plig. Tsuas yog peb tus ntsuj plig thiaj nrog peb mus tau xwb, lwm yam tsis muaj yam dab tsi yuav nrog peb mus tau. Zaj dab neeg no nws qhia txog hais tias thaum peb ua neeg nyob, tsis txhob pais ywm tiv, tsis txhob mus muab tus kheej khi nrog nyiaj txiag los yog hais tias txhob muab tus kheej khi nrog tej khoom siv noj kas, tej vaj tse tej tsheb. Tej ntawd nws yeej yog ua rau yus muaj khuam xum tau ntag, tab sis mas qee lub sij hawm thaum yus tseem muaj txoj sia yom, dhau ntawd mus ces nws yuav tsis yog yus li lawm. Yam uas yog yus li tiag tiag hauv lub neej hauv lub ntiaj teb no tsuas yog yus tus ntsuj plig xwb thiaj yog yus li, thiaj nrog yus mus txhua xab thas thib tom qab tsis muaj yus nyob ntiaj teb no, nws thiaj yog tus nrog yus yom.